Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, uzal, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, bac ad nexdmet yiwet n tedwilt beddemma akkagi, anda ma tellam tamezwarut, ad wen-iniɣ anda ma tellam lɛeslama-nwen, ad neqqim yiwet n tegnit akked Mass Slimani, donc, Ḥusin, yettilin dihina di Nantes, yexdem dans le domaine la santé, tura iqeddec surtout, il est à la retraite, iqeddec di temsalt n waddal, ixeddem des formations. Donc ad neqqim yid-s, ad nehder tamezwarut ɣef la JSK, bien sûr, u diɣenni ad nehder ɣef leqdic-is, le domaine sportif akini, u diɣen imahat ad d-nawi awal diɣenni ɣef teqbaylit gar zik d tura, taqbaylit taneṣlit, aṭas i iheddren fell-as. Ad d-nawi ula d nekkni ṛṛay-nneɣ, amek i nessen taqbaylit zik, amek i teqqel tura, amek i tt-id-ttqeddimen wiyaḍ tura. Ad d-nawi takwit ɣef wayakini. Ad nɛeddi direct ar Mass Slimani, ad nsellem fell-as. Azul a Mass Slimani, amek i tettiliḍ? Azul fell-awen. Lɛeslama-k. Sellmeɣ-d i lkella ɣef Leqbayel anda llan, kra wid yettḥessisen, am tmeṭṭut, am urgaz, am uqrur, am teqrurt, am uqcic, am teqcict. Oui. Surtout, surtout, laṣel-iw, laṣel-iw jamais ad t-ttuɣ. Oui. D aqbayli i d-luleɣ, d aqbayli ara mmteɣ. Anda ruḥeɣ, d aqbayli. Absolument, d awal lɛali. A Muḥend Saɛid neɣ a gma, d acu i nuḥwaǧ tura nekni? Nekk i ttarguɣ daymen taqbaylit. Oui. Qqareɣ-as a Rebbi ur tettruḥ ara. D ṣṣeḥ. A Rebbi ur sehhuɣ ara. Kra win ḥemmleɣ, kra win kerheɣ. Bɣiɣ ad ten-id-nemmektiɣ. Awal lɛali. Ur nekkreɣ ara laṣel-iw, ansa d-ffɣeɣ. D ṣṣeḥ. Jamais. Absolument. Ttmennaɣ i widak-nni daɣenni i d-yettḥessisen, ma llan Leqbayel yesɛan tasa, yesɛan nnif, tirrugza, ur sehhun ara ansa d-kkan. D tinna nekk i ttḥibbiɣ. Taqbaylit n ṣṣeḥ. Absolument. Ur nettaker, ur nxeddeɛ, ur nnekker. Voilà, a gma. Absolument. D awal lɛali, Mass Slimani, tura, tamezwarut ad nebdu ɣef la JSK, balak twalaḍ lmatch-nni iɛeddan, amek i tɛaceḍ, amek i twalaḍ, d acu ara d-tiniḍ, nniqal zgelli walaɣ akken tesɛiḍ une casquette akkenni, la JSK, neɣ xaṭi? Ha-tt-a. Voilà. Tayri, la casquette, la JSK. La casquette. Ha-tt-a, l'écharpe, la JSK. Ah, va très bien. Ha-tt-a. Oui, oui, absolument. D lɛali. Lɛali akka? Oui, absolument. Absolument. Tina ttḥibbiɣ daɣenni. Ha-tt-a. Oui, oui. Non, allez, non. Allez, non. Tura d nutni d iwraɣen, ha? Canaries. Les Canaries daɣen. Mi nekkni nnan-ak tura, ur ilaq ara ad neqqar les Canaries, nnan-ak nekkni d izmawen, donc, d izmawen n Ǧerǧer. Ah, semmeḥ-iyi a gma, ini-as awal yelhan, ad t-neṭṭef. Oui, oui. Mi la couleur ayini. Mi yectka-d yiwen diɣenni, yenna-yak ur ilaq ara ad neqqar izmawen n Ǧerǧer. Parce que mulac d Ǧerǧer kan. Yenna-yak normalement izmawen n tmurt n Leqbayel. Nekki amek i d-qqareɣ, deg asmi d-kkreɣ akken i selleɣ i la JSK, deg lweqt-nni asmi meẓẓiyeɣ, yeswa d Ɛmer Ḥawci, yeswa d Wahabi, neɣ d Karamani, neɣ d Lxelli, neɣ d Kufi. Oui. Kra widak ssneɣ, Belleḥsen, Derriǧ, la JSK n zik, d acu i d-qqaren? Qqaren-d ay ayetma, anda truḥem ad tilim d izedganen. Absolument. D ṣṣeḥ. Yeswa d, voilà. Alors, izmawen, bien sûr, d izmawen, la JSK, c'est d izmawen. Oui, oui. Nefreḥ mliḥ, mliḥ yes-sen. Amek, lḥemdullah. Twalaḍ lmatch-nni, twalaḍ? Ah, ouais, ah, bien sûr, ah, a gma, yenna-yas tarwiḥt tuɣal-d. Eh ben, très bien. Lmatch-nni yefka-d ddwa aṭas, aṭas. Oui. Yesmekta-d tagmat n zzyada, ɛla xaṭer ulac wigad yellan lxilaf, yidrimen-nni, kulci. Lwacul imeẓyanen, oui, leɛben lwaḥi, d imdukkal, d aytmaten, d arraw n tmurt, c'est l'honneur n la JSK, n tmurt n Leqbayel irkell. Akka. D ṣṣeḥ. La JSK, il est international, la JSK tura. D acu i k-iɛeǧben i lmatch-nni? Nruḥ nettzuxxu yes. D acu i k-iɛeǧben i lmatch-nni? Ɛeǧben-iyi mi xeddmen les contre-attaques-nni. Oui. Iɛǧeb-iyi daɣen-nni, win ay yalin ad yeṭṭef amkan-is, c'est-à-dire il reprend la position. Oui. Rapide. Oui, oui. Voilà, d annect-nni i yi-iɛeǧben. Parce que l'entraîneur-nni yesɛa lḥaǧa, ijmeɛ-iten-id. Yesnawal, ijmeɛ-d les jeunes-nni mliḥ, mliḥ. Oui. Tout l'encadrement, hein, oui, oui, n la JSK. Sɛan awal lɛali, awal ibennun. Nwala diɣenni, awal ibennun. Nwala diɣenni, a Mass Slimani, nwala belli les joueurs-nni ttaṭakin akkit, ula les défenseurs ttawin-d les buts. Kerroum yewwi-d un but, donc, voilà, ttaṭakin merra. Voilà, c'est une équipe complète, c'est-à-dire il n'y a pas de position d'avant-centre, non. Oui. Winna izemren ad ixdem lḥaǧa à l'attaque, ad tt-id-yefk. Alors, tenna lemɛawna, ini-as am yezgaren ma kerzen. Ma iwala gma-s, ur yezmir ara ad t-id-yejbed ɣur-s, ad s-yini aql-in da. Absolument. Alors, a gma, tagmat tbennu. Absolument. Ajgu alemmas, d acu i t-yeṭṭfen? Ṭṭfen-t rebɛa leḥyuḍ, oui, iṣeḥḥan. Absolument. Nnan-as ur ttagad ara, aql-aɣ da. D ageffur, d abeḥri, d rreɛd, neɣ aql-aɣ da. Absolument. Alors, taqbaylit-nni, tinna, yeɛni, akken i tettwaxdem. Akken i Voilà, ufiɣ iman-iw d aqbayli n ṣṣeḥ, ma waliɣ akkenni les jeunes-nni. Oui. Mi a gma ɛzizen, Leqbayel, nekkni s Leqbayel irkell en général. Oui. Ur ẓriɣ ara amek. Win i d-iɛeddan, ad ɣ-issedhu am akken s leḥlawat. Oui. Llan yergazen ifehmen mliḥ, mliḥ. Ttḥadaren. Llan yergazen fehmen mliḥ, mliḥ. Ttzuxxun. Oui. Llan yergazen, ma iṭil lɛebd akka, ad s-ifk ddwa. Llan yergazen ad iṭil lɛebd akka, ad t-ineɣ s wallen-is. Oui. Nesɛa tismin aṭas. Nesɛa tismin aṭas. Ṣṣeḥ. Lukan ur nesɛi ara tismin, wellah yiwen ma yezmer. D awal lɛali. Jmaɛin. Ɛla xaṭer tagmat tbennu. Absolument. Nekki d acu i qqareɣ i ddunit-iw, deg mi lliɣ d amecṭuḥ, faqeɣ di ddunit amek i tleḥḥu. Nekki ferḥeɣ f gma icebḥen. Ma ẓreɣ aqbayli yecbeḥ, ferḥeɣ mliḥ. Oui. Acuɣer? Parce que d ayla-w. D ṣṣeḥ. Ini-as lɛebd, ma twaliḍ yiwen meskin yeɣli ɣer lqaɛa, tasa-inek ad tergigi, kečč ur tezmireḍ ara, amek ad txedmeḍ? Alors, nettak-as afus, mi llan lɛibad ur ssinen ara ad ṭṭfen amkan-nni n tezdeg. Oui, ilaq ad rwin. D widak i ɣ-ixeddmen tilufa, nḥeṣṣel i lkella. Absolument. Ini-as yiwen, azegzaw yegla s uquran. D arakk-nni. D ṣṣeḥ. D acu yettmenni nekk i ddunit, bɣiɣ ad qqlen Leqbayel akken am zik. Ma ay ibedd yiwen, ad yerfed aṭas akkas-ini, jmaɛ liman. Oui. Ad rẓuɣ wala ad knuɣ, ur ttwexxireɣ ara. Oui. Jmaɛ liman-nni, c'est quelque chose important. Baba yeqqar-it-id wawal-agi. Oui. Meyyez uqbel ad neggez a mmi, ḥader ad iwet yiwen lbarud ɣef tɣruṭ-ik. Oui. Alors, ṭṭfeɣ deg awal-nni, aṭas di smaɛt yerfed akka, bedden waman, nekk daɣen, annect-nni tura. Oui. D annect-nni i d-yefkan ṣṣeḥḥa, d annect-nni i d-yefkan ur sɛiɣ ara taqbaylit. Lfamilya-inu, sellmeɣ di lkella ɣef medden, mi ad d-iniɣ, ay smaḥ a gma, ad d-iniɣ, d Bɣiɣ ad sellmeɣ ilkel ɣef les Slimani anda llan i ddunit ilkel. I Lezzayer, deg lɣerba neɣ anda nniḍen, ad sen-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Nekk i ttmenniɣ lehna, ṣṣeḥḥa i waẓar-iw. Absolument. Ncallah Sidi Rebbi ad ɣ-yessemyager ilkel. Des fois nettemyager akka-ini, ttaseɣ-d ɣer tmurt, ferḥeɣ mliḥ ad ẓreɣ aẓar-iw. D tin i d ddwa-inu nekkini. Tura bɣiɣ ad k-steqsiɣ, tettruḥuḍ-d ar tmurt, tettwaliḍ tamurt tbeddel tmurt, mačči am tmurt am zik, mačči am tura, tbeddel i lebni, tbeddel i iberdan, tbeddel i tikli, aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen. Yella wayen n lɛali, mi diɣen yella wayen n diri. D acu i tettwaliḍ akkit? Nekki d acu i ttwaliɣ? Akken ttwaliɣ nekki, ha? Ruḥeɣ ɣer tmurt, ttwaliɣ Leqbayel ilkel teḍra-yasen akken ttwaliɣ, llan yergazen ibennun, aha sen-yernu Rebbi. Oui. Sen-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna ad rnun. Llan wiyiḍ msakit tabaɛen-d sdeffir, s leɛqel ur zmiren ara. Oui. Dinna i yella lḥaǧa tameqqrant. Aṭas tura i ẓriɣ ṣṣḥab-nni yellan i lɣerba. Oui. Ma ruḥen ar tmurt, ur ttqadaren ara widak-nni yellan i tmurt. Ur fhimen ara belli ɛeddan syenna. Oui. Tamurt-nni n Leqbayel nettwaḥqer. Deg lgirra-nni ar tura nettwaḥqer. Oui. Widak ixeddmen i lɣerba, xeddmen, sɛan adrim, ad iɛin Rebbi. Mi bnadem ur d-isekun ara bnadem ayen ur nelli, Leqbayel, bac din i tmurt ad bnun msakit ulac. Ddula asen-d-tefk lḥaǧa, asen-d-xedmen amkan bac ad bnun, neɣ ad ɛiwnen, neɣ asen-d-fken ad ruḥen ad ɣren, neɣ akken i ilaq lḥal, ulac. Alors, tagmat-nni n zik, zik iẓawaliyen ur d-ttbinen ara. Oui. Tura ttbinen-d aṭas, mačči yiwen kan. Zik, am akken lɛebad ur ttzuxxun ara, xas yesɛa cci, yetteffer-it. Ad yesɛu cci, ad t-yeffer. Ur d-yeskan ara, nekk sɛiɣ neɣ uqmeɣ. Tura, icba-d Rebbi, d le contraire. Tura ilaq ad d-tessekneḍ, xas ur tesɛiḍ, ilaq ad d-tessekneḍ s lebni, s tkeṛṛust, akka i teqqel tura. Qqaren akken, ttzuxxun. Voilà. Ttzuxxun. Ẓriɣ a gma yiwet lḥaǧa i ddunit, llan day lɣerba, ad ruḥen ar tmurt. Netta, ttɛicin s le social-nni i sen-d-tettak Fransa. Oui. L'allocation familiale-nni, neɣ l'allocation chômage. Oui. Ad iruḥ ar tmurt, ça y est, ad ixdem akridi neɣ zzyada, ad yawi ṭumubil, netta, ur d-qqareɣ ara wala ayen, kima yeqma wala, ur d-qqar ara. Ad iwali, ad iruḥ ar tmurt, netta i yeṭṭfen tamurt n Leqbayel. Ṭumubil, ɛezrayen. Netta aserwal-is d ayini i Fransa, lukan mačči d Fransa i t-yettɛicin s le social-nni. Netta ilaq ad yili akter Leqbayel-nni. Leqbayel-nni yellan i tmurt au moins, win yellan, llan deg yexxamen-nsen, llan deg tmurt-nsen. Netta d ayini, yesseɣlayen-aɣ leqder, yesseɣlayen-aɣ leqder weɣrib. Aɣrib meskin, wellah a gma ma yettzuxxu. Aɣrib i d-iruḥen ar da f laẓ, ad yerfed iman-is, wellah ma yettzuxxu, ma yeshu ayla-s. Winna ay argaz ay yeshun ayla-s. Sik d ayla-s daɣen-nni i t-inekkren. D ṣṣeḥ. Cfiḍ zik, acu ɣef i xeddmen lewziɛat, acu ɣef i xeddmen, xeddmen-t anda d-ttekkin wid yesɛan adrim neɣ wid ur yesɛan ara, ad ččen akk aksum, ad d-awḍen leɛwacer, ad ččen, bac akkenni, win ur yesɛan ara, ur yettḥussu ara iman-is i tama. Ad iḥuss iman-is am netta am wiyiḍ. Tura tbeddel. Itbeddel, ur qudren ara annect-ayi. Leɛwayed-nni ɣlin, ad ɣlin leɛwacer, lɛibad ur ttruḥun ara ad ẓren imawlan-nsen, ur ttruḥun ara ad ẓren ɛemmi-tsen, ur ttruḥun ara ad ẓren xali-tsen, ur ttruḥun ara ad ẓren weltma-tsen, ur ttruḥun ara. Mkul yiwen sɛan tismin déjà n bugar-asen. C'est malheureux. Sɛan tismin, tella lḥaǧa, c'est leqder-nni, leqder-nni yeɣli. Netta deg lweqt-nni n zik, ma llin leɛwacer, lfamilyat, mkul yiwen ad iruḥ ar wayla-s. Nekk ad k-d-ḥkuɣ une anecdote, ça c'est à moi, hein, personnel. Oui, oui. Asmi lliɣ d amecṭuḥ, baba mazal-it. Ṛṛeḥma Ṛebbi. Mkul ass n ssebt, nekk i xeddmeɣ ɣur baṭa, ass n ssebt akka i d-ini: "A Lḥusin a mmi." "Acu a baba?" Yenna-d: "Ad truḥeḍ ad teẓreḍ lfamilya, amek ttili. Voilà. Ad teẓreḍ leɛmum-ik ayni, ad d-teqqleḍ." Yenna-d: "Sayid lxedma-inek ass-ayi." Voilà. Alors ad ṭṭfeɣ ad ruḥeɣ ad ẓreɣ lfamilya-inu a gma. Puṭar, lukan yella le transport encore terwi, ça va. Wellah ar puṭar, oui, kilomètres. Wellah ar akken i nxeddem. Akken i nxeddem, ih. Ad nruḥ, ad nẓer lfamilya, ma ad qqleɣ ad d-ini: "A mmi, acu? Amek ttili?" Ad s-d-iniɣ: "Labas." Imala ad d-ini: "A mmi, atan txedmeḍ lwajeb-ik. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ xdem tura ayen tebɣiḍ. Ruḥ ad tjedbeḍ." Eh oui, absolument. Jamais ad shuɣ annect-a. Ziɣ-nni d awal lɛali. Iseqsay ɣef aytma-s, iseqsay ɣef lfamilyat. Yenna-d: "Ma ad truḥeḍ a mmi, ad teẓreḍ ayla-k, ad k-id-ẓren medden." Oui. Tkecmeḍ ar uxxam-nni, ad tesɛuḍ lhiba. Axxam-nni ad yesɛu lhiba. Ad yesɛu lhiba, oui. Absolument. Ziɣ-nni yesɛa lfamilya. Yesɛa tagmat. Yesɛa tagmat. Alors, tura annect-ayi, a Muḥend Saɛid neɣ a gma, yenqes. Teḍra-yaɣ am iɛeqqayen n ubluṭ i d-ittɣalin deg ttejra, mkul yiwen anda iruḥ. D ṣṣeḥ. C'est malheureux. Mkul yiwen yesha leɛwayed-nni. Nekk ma d-mmektiɣ leɛwayed-nni a gma, tiswiɛin ttruyeɣ weḥd-i. Oui. Qqareɣ-as: "A Rebbi, d acu i nexdem, yeɛni, ur nestahel ara ɣef leḥwayeǧ-ayni, a sidi, tella tegmat." Oui. Mi ad d-iniɣ yiwen wawal, mačči yeɛni ad kerheɣ lɛibad, neɣ, la, illa Muḥend Rasulullah. Seg asmi Fransa teffeɣ, nekk nwiɣ ad tili lehna. Ziɣ-nni xaṭi. Ufiɣ-d leɛwayed-ayni, wiyi i ɣ-iḥekmen akka, ha? Lukan ihda-ten Rebbi, wellah ar nemɛen nekni, wellah ar nefhem nekni, ur nettaker ara. Widak yettakren nekni, i taddart ad ten-nfun zik. Win ixeddɛen ad s-d-afen amkan-is. D ṣṣeḥ. Mi a gma, annect-a iqerḥ-iyi, yeɛni, mačči d la politique, nekk la politique ur s-zmireɣ ara. D ṣṣeḥ. Tidet kan, leɛwayed-nneɣ. D awal lɛali. Asmi ɣ-d-kecmen medden n berra, asmi ɣ-d-kecmen medden n berra, kulci iruḥ. Kulci, mkul yiwen yesha leɛwayed-nni. Yesha awal n tidet-nni, n tejmaɛt-nni. Yeshan awal-nni n urgaz ameqqran, amecṭuḥ. Mkul yiwen ad d-ini taṣurt-is. D tinna i d lehna. D ṣṣeḥ. Ur neqqar ara i uqcic neɣ taqcict, aqrur neɣ taqrurt, as-tiniḍ ad iɛeṭṭ ad ihder i tejmaɛt, cct, kečči d amecṭuḥ, ur d-hedder ara. Netta annect-a d lbaṭel winna. Oui. D lɛali winna iḥessen i dderya-ines. Am umecṭuḥ, am umeqqran. D nutni i d ttiqan. Ma ad yeldi ṭṭaq, yufa-d yesraḥ-d i ubeḥri. Ih, a yemma, a baba, arǧu ad ldiɣ tawwurt-ayi mliḥ, zzyada. Bac ad yili ubeḥri aṭas. Bac axxam-nni ad yili deg lehna. Ad yili deg tafat, tafat ad d-tekcem zzyada. Mačči tura a gma, ur ẓriɣ ara. Nekk cfiɣ akka-nni qqaren-d lǧil umehraz. Lǧil umehraz. Nniɣ-as, acu d amehraz-ayi? Qqaren-d lǧil, lqern 14. Nnan-d ma asmi ad leḥqen lqern 14, susem kan ad tili ddeɛwa leḥqeɣ. Netta deg asmi d-qqel lqern 14 ay yewter. Wis 15 aql-aɣ nettafeg, wi yeɛqil wa. Lɛar akkenni. Vraiment. Alors, d acu a gma, akka ini, mačči d lḥayat daɣenni. Oui. Mačči d lḥayat. Ay aseɛdi-s, winna isellen i wayla-s. Oui. D tilifun, atan lḥemdullah tella tilifun-ayni, annect-ayni. Mačči d lḥaǧa yelhan a gma, aql-ak kečč din i Lezzayer, nekk aql-i di lɣerba. Selleɣ-ak-d, sɛiɣ ddwa tameqqrant. Absolument. Parce que d ayla-w, heddreɣ s yiles-iw. Lɛali l'innovation akken qqaren Iṛumiyen, c'est bon le progrès. Le progrès, nekkni, on n'est pas stagné. Aql-aɣ à 73 ans, chaque jour, nekkni, je découvre des choses. Chaque jour. Oui. Lehdur, leɛbeɣ ddabex d imecṭaḥ akka-ini. Eh, tonton, oh là, tonton, c'est magnifique ce que tu fais. Eh oui, mais le respect, ça s'achète pas, ça se construit, il faut être attentif, d'écouter. Voilà, gma, yeɛni, aflas-nneɣ, tamurt n Leqbayel, a wi tt-id-yerran am zik. D ṣṣeḥ. Win yelluẓen ur d-yettbin ara, win yerwan ur yeqqar ara nekk d wihin, tella tegmat, tella lehna. Twalaḍ zik, Si Lḥusin, même lebni, amek i bennun yimdanen di tudrin, llan yixxamen cerken lḥiḍ. Axxamen cerken lḥiḍ. Tura kul yiwen yebɛed ɣef wayeḍ. Kul yiwen ibennu i tebḥirt-is, yebɛed ɣef wayeḍ, umbeɛd zik tteffɣen-d ar zdat tewwurt, ar zdat tewwurt ad ttqeṣṣiren. Kul yiwen i tewwurt-is, wayeḍ dihin, wayeḍ dihin, qqimen ad ttembaddalen lhedra, iqreb way gar-asen. Tura, kul yiwen anwa abrid anda yebna. Xas yebna château, yebna yessemɣer kac ḥaǧa, ya meɛna ad yaf iman-is am wakken weḥd-s. Xaṭer zdat n uxxam-is kan yezmer ad yeqqim, yebɛed wexxam n wayeḍ. Neɣ xaṭi? S tidet, s tidet. D ayt gacin ki fehmeɣ annect-a-yini. S lɣerba, d lɣerba i d-isfehmen aṭas, aṭas. Mi ffɣeɣ ɣer berra i fehmeɣ. Oui. Zzyada. Lebnan-ayni n zik, tella tegmat-nni. Lḥiṭ-nni i ɣ-icerken akkenni, ma yeɣli yiwen deg uxxam, ad isqerreb ɣer lḥiṭ-nni. Acu? Ah, ata baba yeɣli. Oui. Ad d-azzlen. Annect-a-yini, amek i s-qqaren Iṛumyen, ça s'apprend. Pour construire une maison, ad t-id-iniɣ s tṛumit. Tu construis une maison lointain, t'as aucune sécurité. Oui. Ad temmteḍ weḥd-k. Ma yella win yebnan iqerreb-d zdat-s, Oui. Lǧar-is d gma-s. Absolument. Lǧar-is d ɛemmi-s. Lǧar-is d baba-s. Ahna din, ma yella lḥaǧa, wa ad yerfed wa. Absolument. Mais tura, tura beddlen yergazen. Acuɣer? Ffɣen daɣenni ar berra, ttwalin lebnyan-ayini, bennun les villas, Allah, Allah, ad iɛin Rebbi, hein? Attention. Oui, oui. Ahni ɛin Rebbi. Mi tajmaɛt-nni sseɣlin-tt. Oui. Amnar-nni n tewwurt, anda d-qqaren ad heddren lǧiran-nni, ulac-it. Oui. Tura, sɛan les jumelles, ma k-id-iẓer de loin. Tettedduḍ ad yeɣleq tiwwura, ṭṭiqan bac ur k-id-iẓer ara. Oui. C'est-à-dire, il veut personne, yeḥwaǧ yiwen. Yebɣa ad yili, ḥaca samaɛ lmalayek am ṭikkut. Weḥd-s. Wallah, d ṣṣeḥ takini, d ṣṣeḥ. Weḥd-s kan. Ilaq ad yebɛed ɣef wayeḍ, ilaq, oui. Ih, nekk ad k-d-iniɣ anecdote. Ad k-tt-id-iniɣ, ferḥeɣ ad tt-id-iniɣ, parce que leḥwayeǧ-ayni meqqar ad slen medden. Ih, ad slen war ilemẓiyen-nneɣ i d-in, ur ssinen ara leḥwayeǧ-akini. D ayef i d-newwi akka tadwilt-akini. Voilà. Il y a 30 ans à peu près, hein, il y a 30 ans de ça. Oui. Sɛiɣ lǧiran-iw. Sɛiɣ lǧiran-iw, tameṭṭut-nni, tameṭṭut-iw myeṣbaḥen très bien. Arraw-nsen kif kif. Argaz-nni un petit peu yelli, yettsemma ur yefhim ara. D azger kan. Oui, oui. Yessen kan ad d-yini ayen ur nemɛin. Iba yiwet n tikkelt, lliɣ deg uxxam, gneɣ, nekk xeddmeɣ à l'époque, les 3-8. Oui. Xeddmeɣ deg yiḍ, gneɣ. Ami sliɣ kan i leɛyaḍ deg berra, ffɣeɣ-d, ṭṭaleɣ ṭṭaqa akkayi-nni, ṭṭaleɣ ɣer ujardin, ṭṭaleɣ walaɣ yiwen uqcic yeɣli, aṭar-is il est bloqué Twalaḍ? Ttejra-nni. Tameṭṭut-nni amek ad texdem, ur tezmir ara i tout ça. Nekki amek ad xedmeɣ? Ɣur-i ssellum, sɛeddaɣ-t deg lḥiṭ wayeḍ-nni, surfeɣ ɣer uxxam-nni, refdeɣ aqcic-nni. Tselkeḍ. Il commence à avoir la tête violet, akken i ziɣen d idammen. Imi t-refdeɣ akka, ṣubbeɣ-t-id, rriɣ-t ɣer lqaɛa. Ssneɣ les gestes-nni, ssneɣ les gestes-nni de secourisme. Oui. Xedmeɣ-as une position, et là, ami ata wwḍen-d 10 minutes kan, wwḍen-d les pompiers, hein. I tmurt n lxir. I tmurt n lxir, 10 minutes. Wwḍen. Imi ǧǧiɣ-ten akken, ffɣeɣ-d, ruḥeɣ ar uxxam-iw. Nnan-as les pompiers-nni, tmeṭṭut-nni ixedmen le secourisme imi Voilà. D uqcic-agi. Voilà. Nnan-as d lǧar-iw. D lǧar-iw i s-tenna. Eh oui. Ẓriɣ a gma, ruḥen-d ar tewwurt n uxxam, ṣunin-d, ṣunin, nnan-d yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, fkan-iyi-d les galons, yettsemma un remerciement parce que comme je fais anda xeddmeɣ le secourisme, Oui. Eh ben, fkan-iyi-d un papier, fkiɣ-t ar dinna. C'est une félicitation. Heureusement, j'ai appris. Ziɣ-nni, lɛali win yessnen tira. Oui. Lǧar-nni-inu i yellan d aɛeggun, iba d-kewlent-d wallen-is. Yenna-yas ziɣ-nni anda yella uqbayli, acḥal i telha ddunit. Yenna-yas lukan mačči d aqbayli, tura mmi-s-nni isemma-yas aqbayli. Eh, Kabyle. Voilà. Tu survécu. Eh, yenna-yas tu survécu au désert grâce à la Kabylie. Ben Alors, a gma, imi d-yuder la Kabylie-nni, seg ass-nni ferḥeɣ. Bien sûr, il y a de quoi. Ur d-udiren ara aqbayli yeɣli yettaker. Oui, d ṣṣeḥ. Voilà, a gma. Akkenni, c'est une anecdote, ça m'a donné daɣen de leçons. Bien sûr. Tselkeḍ bnadem. D amenzu. Tselkeḍ bnadem, c'est une bonne chose. C'est une bonne chose. Eh oui, et voilà, c'est annect-a-nni d lɛali tagmat, d lɛali win ifehmen, d lɛali winna yessnen lḥaǧa. Absolument. Ça, c'est véridique, a gma ɛzizen. D ayen i iɛeddan ɣef twenza-yini. Absolument. Et lḥemdullah, yeɛni, Sidi Ṛebbi, jamais après, lɛibad, iba argaz-nni anda i d-yeẓra, nniɣ-as a gma, ne rajoute pas, ur nerra zzyada, c'est suffit, hein. Oui. Ziɣ-nni d lɛali a gma, awal lɛali. Bien sûr, il n'y a pas meilleur. Ma txedmeḍ lḥaǧa yelhan. Il n'y a pas meilleur que awal lɛali. Voilà. Yeḥya Rebbi ccani. Et donc, nekkni nruḥ-d ar dayni s yeɣriben ayni tura. Ad uɣaleɣ arma d din. Llan yeɣriben messakit, Oui. Ad uɣalen ar tmurt. Ur zmiren ara. Ad qqimen da. Ur zmiren ara. Iba aṭas messakit i yečča lebḥer. Oui, d ṣṣeḥ. Aṭas messakit, ttafen-tent i texxamin-nsen. Aql-aɣ en 2021, ttafen lɛibad-nni, iɣriben-nni n zik, Oui. Les anciens-nni, Oui. Ttafen-ten deg texxamin, mmuten. Ça fait mal wannect-a-nni a gma. Bien sûr, bien sûr. I Leqbayel zik ur qqaren ara akka. Iɣenna-tt Ayt Mangellat, yiwet taɣect, yenna-yas anda akken i s-yenna, yenna-yas ma neqqim bezzaf ẓẓayit wussan, acḥal i neṣber i tlufa, ma nuɣal s leǧyub xlan, ad terwu taddart taḍsa. Akka meḥsub, deg wacu msakit i llan ḥeṣlen kra, c'est pas tout le monde, bien sûr. Lḥemdullah, llan wid iselken iman-nsen, yuqmen, mi llan kra ḥeṣlen akka tura dinna. Mais amer tella la solidarité am zik, a Mass Slimani, amer tella la solidarité am zik, nekkini ḥkan-iyi-d amek i xeddmen, imi ara ruḥen ar Marseille neɣ ar Paris, ttafen aytmaten-nsen dinna. Imi ara yaweḍ, tant ur d-yufi ara lxedma, tant ur d-yufi ara lxedma, yesɛa anda ara yeṭṭes, yesɛa anda ara yečč. Ad s-xellṣen u kullec. Voilà. Mais mbeɛd ad s-id-afen lxedma, mbeɛd ad s-id-afen lxedma. Ma yugi ad yexdem, ad s-inin ruḥ tura sellek aqerruy-ik ihi. Ad s-id-afen lxedma, en plus de ça, ad s-id-afen lxedma. Akka i xeddmen zik. Tura ur ẓriɣ ara comment ça se passe dinna, ɛla kulli ḥal, mi ẓriɣ kan, bon, akka, tura, aɣrib d aɣrib, bien sûr, tamurt teɣɣar-as-id daymen, ul-is icudd daymen ar tmurt, meɛna diɣen lɣerba, ma bessif ur am-itt ara. Ilaq diɣen lɣerba, aɣrib ma iruḥ-d yesɛa yerbeḥ dihina, ilaq ad d-iruḥ ar dakini, ad yesserbeḥ wiyiḍ, ad yessefreḥ wiyiḍ, mačči ad ten-yettcukki, ataya sɛiɣ, ataya uqmeɣ. Voilà. Ttwaliɣ dakini, ttwaliɣ i tmurt, llan kra n yiɣriben sɛan idrimen, yefka-yasen Rebbi, ad sen-yernu Rebbi ɛla kulli ḥal. Sɛan idrimen, d acu bennun-t deg yeẓra, bennun lbaṭimat annect akkit, nniɣ-as mačči axir, llan warrac-nneɣ dakini i tmurt, balak ḥwaǧen adrim bac ad xedmen des projets neɣ aynat, acuɣef ur ten-ttɛiwanen ara ad finansin, ad sen-finansin des activités, ad ten-ɛiwnen ad lansin des activités, ad xedmen, au lieu ad qqimen chômage kan akka. Dakini, tura dihina, ɛla kulli ḥal, d lemɛawna bac ad isellek, mi dakini, au lieu ad bennun akkenni lbaṭimat annect ilatent, mačči axir ad fken ttawilat akkenni i sɛan dans des projets pour investir di tmurt. Mačči bnu kan, bnu, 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 alors que il y a des activités zemren ad tent-xedmen warrac dakini i tmurt-nneɣ. D acu i tettwaliḍ keččini? Ur ttxemmimen ara parce que sɛan leɛwayed-nni n zik. Sɛan leɛwayed n, tura bɣan ad ṭṭfen tignewt. Tesɛiḍ deux étages, trois étages. Berka a gma. Ad iɛin Rebbi yeɛni, attention, nekk qqareɣ-d awal-ayi, ferḥeɣ gma i yesɛan, i icebḥen. Nekk, tasa-inu, ul-inu yeṣfa. Leḥḥuɣ ɣef ayen umi zemreɣ. Mais jamais ad iwet yiwen lbarud ɣef teɣruṭ-iw. Ssneɣ-ten yergazen. Zit amek i d-yenna yiwen yiwet n tikkelt, lliɣ i Lpari en 1970. Oui. En 1970. Ad nuɣal, yenna-yas, aql-aɣ nuɣal d 20 ans tura. Tettwaliḍ, 20 ans i sɛiɣ. Alors, nekki xeddmeɣ d ɛemmi, d wacu i ddiɣ, a yiwen umeddakel-is, iwi xeddmeɣ chez Mercedes-Benz. Oui. Avenue Grande Armée i Lpari. Alors, imi wwḍeɣ ɣer dinna, walan-d aqcic yecbeḥ, yelsa mliḥ. Oui. Irumiyen-nni ḥesben-iyi heddren-iyi s trumit, nekki wala ma heddreɣ awal s trumit. Voilà. Nekk ur fhimeɣ ara ilkel d acu i d-yenna. Ziɣ-nni yekker-d yiwen, c'est le patron-nni. Iwala-yi ṭṭelliɣ kan ṭumubilat-nni sɛant setta tewwura. C'est la première fois i walaɣ une Mercedes. Aywa, qqareɣ-as, wehmeɣ. Oui, oui. Ini-as iwan, ini-as, regarde ce jeune-là, une bonne bouille qu'il a. Regarde, il admire ses voitures et tout ça. Nekk imir ur fhimeɣ ara awal-agi. Alors, yekker-d yiwen, il était en dessous, hein, c'est un ouvrier dinna, yenna-d, oh, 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 tu laisses le boulot. Zdat amek i s-d-yenna le chef-nni? Yenna-as, tu lui parles mieux que ça. Voilà. Yenna-as, tu lui parles mieux que ça, tu le laisses. Il admire la voiture. Il est intelligent, il a envie de quelque chose. Alors, tu le laisses. C'est moi qui décide. Tu le laisses. Voilà. Eh ben, le chef-nni, yerra-t ɣer umkan-is tout de suite. Absolument. Yella yiwen uqbayli dinna, jamais teshu. D argaz lɛali, yenna-d a Lḥusin, yenna-d acu? Nniɣ-as acu a Dda Ḥsen? Yenna-d tesliḍ? Yenna-d wa d amɛellem. Ay d netta i k-yettxelliṣen. Voilà. Zid acu i s-d-yenna? Nniɣ-as anda fehmeɣ nekkini, ini-yi-d kan, sefhem-iyi. Ini-as til aqcic-agi zzin yesɛa. Yecbeḥ mliḥ. Oui. Lhedra ulac. Mais il mérite pas ad yessirid ṭumubilat-ayini, hein. Voilà. Ini-as il mérite d'y aller à l'école, d'apprendre une formation. Absolument. Ziɣen après le chef-nni ihder di lklanjt-ayini, ur t-fhimeɣ ara. Voilà. Eh oui. C'est à partir de là i d-iqqar ad truḥ les cours du soir i lkelleɛ. Oui. Mais aqbayli, jamais yenna-yi-d yiwen lḥaǧa, yella les cours du soir neɣ lḥaǧa. Wacu i k-yemlan? D Irumyen i t-id-yennan. Absolument. C'est à partir de là, ldint-d wallen-iw mliḥ daɣenni. Bac ad leɛbeɣ dduminu deg lqahwa, ur ttɣimaɣ ara, reggleɣ. Voilà. Oui. C'est pour ça que nniɣ-ak-id la dernière fois, tikkelt iɛeddan, nniɣ-ak-id a Muḥend Saɛid, neɣ a gma, ma ẓreɣ aberkan uqerruy, ad rewleɣ. Acuɣer? Yeswa ay d-yeṭleb lḥaǧa, yeswa ad icum zdat-i, a tiṭi, ana nniɣ-ak taqsiṭ-nni, tenniḍ-tt-id, ad ɛawdeɣ. Tenniḍ-tt-id. Voilà. Alors, nniɣ-as a Lḥusin, berka. Ayen nniɣ Algérie, akka, yak. Anɛam. Alors, le CACA algérien. Le CACA algérien. Anɛam, c'est ça. Ẓriɣ a gma, je l'ai vécu wannect-agi. Je l'ai vécu daɣen Sliman Ɛazem. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ass-a yebɣa ṛṛeḥma, netta i lkel lmumnin, hein. Oui, oui. Icennu-d yiwet lqahwa di le 15e. Ziɣen ma truḥ ɣer lqahwa-nni, iseḥq ad tesɛuḍ adrim. Ad tesweḍ lqahwa, ad tesweḍ lḥaǧa, lgazuz, neɣ lḥaǧa, la d widak yessen lbirra, ad isew lbirra, win yessen, mkul yiwen qqareɣ-as ad ɛin Ṛebbi. Absolument. I nekkini, nruḥ nekk d yiwen uqcic, n bu 14, mas n bu, di Leqṣer. Yenna-yi-d a Lḥusin, iyya ad nruḥ ad nẓer Sliman Ɛazem. Nniɣ-as, a Lmehdi, a gma, nniɣ-as nekk ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ar dinna. Nniɣ-as d lɛali, nniɣ-as mi ma txellṣeḍ, nniɣ-as nekk ur zmireɣ ara. Ayen a xellṣeɣ akken i lbirra-nni. I lkella, bɣiɣ ad tt-id-ceɛɛeɣ ad tmut. Voilà, eh oui. Eh oui, i lukan ad ruḥeɣ ad tebɛeɣ leqhawi ad kkaten snitra-nni d lɛali, oui, nekk ur zmireɣ ara. Alors nniɣ-as ur tedduɣ ara. Yenna-d kan, wala ma teddiḍ, yenna-d, ad nẓer amkan. Imi newweḍ ar dinna, lɣaci, Allah ibarek. Ur nezmir ara ad nekcem ar lqahwa-nni. Alors, qqimeɣ ɣef umnar n tewwurt, selleɣ ayen icennu. Oui. Ẓriɣ amek i s-yenna Sliman Ɛazem? D aqbayli n ṣṣeḥ. Yenna-yas a Ceɛban, yenna-yas acu a Dda Sliman? Yenna-yas sliɣ ayen yellan deg lemṭella-nni, le chapeau-nni. Kra win i d-yusan i tmurt, efk-as lḥeqq-is. Win ur nxeddem ara, efk-as lḥeqq-is. Ayen i d-iqqimen, efk-iyi-d le chapeau-nni, ad k-d-iniɣ a timlilit, ncallah. Voilà. Et voilà, gma lehdur-nni, nekk lehdur-nni ur tt-shiɣ ara wannect-ayni. Rebban-iyi-d lehdur-nni n Sliman Ɛazem. Absolument, d awal lɛali, eh oui. Alors, a gma, ẓriɣ ziɣ-nni lehdur i d-yeqqar, lḥaǧa yelhan, c'est-à-dire, mačči iberdan. Ma fehmeɣ mliḥ, Sliman Ɛazem yenna-yas, meḥsub d idrimen i ttxelliṣen ar ucapu-nni, c'est ça? Voilà, Donc, yenna-yas widak ur ixeddmen ara, ur yuqimen ara, am ticki fkan-asen lḥeqq-nsen. Ad sen-yefk lḥeqq-nsen. Voilà. Bah, c'est généreux de sa part, hein, c'est vraiment, hein. Mais c'est pas vraiment, c'est véridique, parce que ad d-asen i tmurt n Leqbayel ur nxeddem ara, ur nesɛi ara adrim, ad d-yefk yiwen, à l'époque, 100 franc, neɣ 2 franc, neɣ, je sais pas, ad d-taɣeḍ taxbizt. Oui. C'est ça, l'aide-nni. A gma, ufiɣ-d llan yergazen. Absolument. Ur ẓriɣ ara ma yella tecfiḍ neɣ kečči neɣ ḥedd nniḍen, ma yella teslam i, tella la radio Ɛebdelqader zik, deg Lpari. Oui. Winna yusa-d ar lqahwa-nni i k-d-nniɣ akka llan iyuzaḍ-nni. Eh ben, jamais, jamais ad shuɣ llan yergazen. Yeẓra-yi-d zdat n lqahwa-nni, nekk din i zedɣeɣ, yenna-yas urgaz-nni, ɛemmi Belɛid, yenna-yas, Ɛebdelqader, yenna-yas, aql-ik, yenna-yas, wala tura kan i d-lḥeq i tmurt, yenna-yas, mi yettḥibbi ddabex. Oui. Yefka-yi-d la parole, toute la première fois, ur ssineɣ ad hedreɣ leḥwayeǧ-ayni. Oui. Akka am keččini nhedder akka tura gma ɛzizen. Oui. Yenna-d acu tettḥibbiḍ deg tmurt? Bac ad sen-ttḥibbiɣ imawlan-iw, neɣ ttḥibbiɣ la JSK. Voilà. Oui. Nniɣ-as-d la JSK, ttsellimeɣ-d mliḥ, eh ben, a gma, je l'oublierai jamais annect-ayi. Voilà, eh oui. Ziɣ-nni, c'est quelque chose d'important. Temẓi, tiziri, nleḥq-d ar Fransa, fkan-aɣ awal, lɛibad ad nehder, hedreɣ, nniɣ-as ttḥibbiɣ la JSK. Lherbi la, d ddunit i iɛewjen, d aɣerda i izewjen, d amcic yedda d aqfal. La wala, ali. Eh ben, eh oui, alors, a gma ɛzizen, nruḥ, nruḥ, neɣleḍ nekni, neɣleḍ aṭas. Oui. Ad ihdu Rebbi Leqbayel, ad ihdu Rebbi, ad d-irebbeɛ ubrid, ad sen-d-yeldi Rebbi allen-nsen, ad sen-yekkes Rebbi tismin, ad sen-yekkes Rebbi tismin, ad sen-yekkes Rebbi tismin. Ad tuɣal lɛezza n bugar-aneɣ. Ncallah. Ma tuɣal lɛezza-nni, kulci yeshel. Tanemmirt-ik, a Mass Slimani. Merci beaucoup. Nexdem-d qrib ssaɛa. A gma, nekk daɣen ttedduɣ ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ ddabex. Ruḥ, ad k-iɛin Rebbi. Voilà. Ad k-iɛin Rebbi. Ttsellimeɣ mliḥ, mliḥ ɣef la JSK, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad sen-yefk Rebbi lhiba, zzyada, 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 ar zdat. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Mass Slimani. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Qqim di lehna. Ruḥ d wayeḍ. Au revoir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Au revoir. Tanemmirt i Mass Slimani, i d-issawlen di Nantes, di Fransa, ad s-nini tanemmirt-is, ar tikkelt nniḍen, balak ad nexdem tadwilt nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi. Ula d nekkini, ad ken-ǧǧeɣ s lxir n lehna, ad d-nuɣal balak tameddit-akini, s wayen nniḍen, s trid nniḍen. Ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-txedmem akka timlilit yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, y a pas de problème. Aql-aɣ d akin, yessiwlewt-aɣ-id. On va convenir d'une émission spéciale yid-wen, wa ad d-nawi fell-as. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.